just wanna love myself now. 좋을 때도 나쁠 때도 love my everything. 화려했던 기대와 네 왠지 슬픔없다 해도 뻔한 good part, good part. 얇은 폰화면 위로 애꿎은 내 손가락만 틱틱. How my 기분은 falling down. Take off now, zoom in out, pretend I'm fine. I just wanna love myself now. 좋을 때도 나쁠 때도 love my weakness. 화려했던 기대와는 달리 왠지 볼품없다 해도 find the good parts, the good parts. 실수해도 좋아 find the good parts. 이대로도 좋아 find the good parts. 모든 게 소불이 하나 난 저걸로 그게 때로는 나를 뱀버리게 들이다 내 맘을 아름답게. I just wanna love myself now. 좋을 때도 나쁠 때도 love my weakness. 화려했던 기대와는 달리 왠지 볼품없다 해도 find the good parts, the good parts. Like a feeling 나의 나를 너무나 wanna share. 정연히 담아줄게 how is magical courage 필요해 주문해. Cause I don't wanna break my weakness. 있는 그대로의 나를 사랑하라. 화려했던 기대와는 달리 왠지 볼품없다 해도 love my bad parts, my bad parts. 실수해도 좋아 find the good parts. 이대로도 좋아 find the good parts. 실수해도 좋아 find the good parts. naman tayo magmamadali. Guys, naka-red po kami dalawa. Ano, tayo nga tayo. Kasi po, orange lang po yung background. Oo, guys. Ah, wait lang. Ayun nga, driving. Pag may pagkain na Korean, tapos ang dami kong pera. Ano? Hindi ko na- Guys, ito lang po yung red. Ito lang po yung sutat. Wala na po kasi kami mahanap. Yummy. Next naman po, guys. Next naman po guys ay choconut. Buksan po. Choconut po siya. Yan, choconut guys. Buksan ko lang po. So na lang po tayo guys. Ito yung laman niya. Yan. Next naman po, guys. Next po, guys. Magic. Guys. Tinago mo pa. Tuwan ka. Guys. Magic. Ang sarap. Pagkam. Nalog pa. Crunchy. Next po, guys. Overload.
guys. Likod ko kasi. Malikot. Agatin mo lang. Ito. Durog na ah. Mainit. Maba po yung bumog ko. Kabog. Wow. Overload. Naging chocolate. Chocolate na talaga, guys. Buti ang laman. Akta na mahal na mahal. Lasang konti-konti na lang. Parang punjibar lang. Ang punjibar mahal na. Ayun no, may red. May red yan guys. So, yun na. May red. Ano yung gusto? Talaga. Next po guys. Ang next po guys ay Monami. Yan po. Monami guys. Monami. Sundan kayo. Yan guys. Monami. Ako dito mo po. Sorry. Gumawa na kami. Next po guys. Next po guys ay Friends. Yan guys. Friends. Kita mo rin sa inyo ko. Yan sa kanya guys. Guys. Sabi po ni Alio, lagi daw siya na lang po lagi yung kumakain. Gutom na ako. Cheers. Mm. Dalawa yung money mo. Kasi dalawa yung friend. Kangalas mo. Oh, ayaw kong kit. Ayaw ko. Bigyan na lang natin sa kanila. Guys, wait lang guys. Carl! Card! Mamaya na lang guys. Mabuksan na. Lang guys ah. Mayroon pa. Ang init. No reaction.
guys, kain na. Back love. Wala. Carlo. Ibalik mo dun. Nagdulag ka sa labas. Yeah. Auntie mo. Ayan, kapit ka niyan. Patito ka tayo. May nag-comment guys. Si Kapitan Lian. Basta. Usapan pa. Bye kayo. Doon na kayo. Guys, narap ako. Ah! Ako? Kayo guys. Oh. Hindi pa ha?